मिनिस्टर है और एमएलए है, वो बीजेपी ज्वाइन करने वाले, क्या इसमें कितना सच्चाई है? ऐसा तो कोई आज तक बात नहीं हुआ। मैं भी देखा, तो ये तो कभी भी कुछ भी आजकल क्या क्या लिखते रहते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा मैं समझता हूँ, ये र्यूमर है। Chwng joto saimano bwskang sal jora TTAADC area o election vote wngna naimani, phiyaba bo party bwswk vote manwi kwplai wngno kebo siya. Tipra Motha party bo salai tongo, chwng se kwplai wngnai hwnwi, tei BJP party, IPFT party or CPIM party rokbo chirigwi kok salai tongo, taklai chwngno ADC o kwplai wngnai hwnwi. But sabo kwplai wngno amo jorano kok sasinai. Aroni bisingono baksa borok hinkhai party swlaiwi kwtal party o thanglaimani bo nukjagwi tongo. Mane abo agini simino election vote sokpaikhe chini baksa Tiprasani tongmungno sawi sabaiya. Party swlaina bagwi khoroksa tei khoroksano hamya chaya sawi dopha mwthangna hwnwi o party swlai thangmani nukjago. Phiyaba party swlaimani ulo bo atwi borokni samung le mungsa jaga bo chukya, sak dophani samungo mungsa jaga bo chukya, zero no zero. Sudu party swlaiwi nijini pocket simi supungwi nalaimani nukjago. Direct kok hinkhe party ni seat, chair, ticket eba mungsa se post mano hwnwi no election gana o party swlai laimani nukjago baksa borokno. Norok sawi de man, bwskang sal jora Tipra Motha party ni minister Animesh Debbarma Tipra Motha yakarwi BJP party o hapna naimani. Ao norok kubui no khnakha, Tipra Motha ni Animesh Debbarma bwskang sal jora BJP party o habwi phano mano. Tangwi hinkhai tabuk social media o Animesh Debbarma ni kok mar khe viral wng tongkha, bwskang sal jora BJP party o habwi mano hwnwi. O kok bwswk jora tei kubui wngno bwskang jorano amo swrai swrai joto sai mansinai. Sal kisa swkango se takhuk Samacharan Debbarmano comment khe sama nukmani, Minister Animesh Debbarma bo 13 March salmari BJP party o join rinai norok saite manbai hwnwi. But jora to phaino sokpai tongkha, haiphano Animesh Debbarmano tini swk jora BJP party o thangmani nukya, Tipra Mothano tongwi tongmani nukjakho. Amono karwibo tabuk eba miyani salrogo social media o teibo jatre jat khe Animesh Debbarmani kokno salai tongmani nukjakha. Puila chwng nukha Public Now TV page o swikha, Upo Mukhyamantri wngnai Animesh Debbarma hwnwi question mark khlai rwkha tei sakha, Delhi o thangjak Mukhyamantri Doctor Manik Saha bai Biplab Deb amono twi kok sanani ADC election vote ni swkangno Bubagrani logino yakarwi rimano Animesh Debbarma. Amo hai khlaino question mark rwui rwkha. Phiyaba o kok bwswk jora tei kubui no chwng amo joto bwskang jorano saimanai hwnwi kha khlaio. Norok joto nugwi mankha na next Dongur TV channel o bahaino post khlai sakha, Deputy CM manani thangwi tongo Tipra Motha minister ni khoroksa. Bisingni koktwma, CM Doctor Manik Saha tei MP Biplab Kumar Deb Delhi o ringjagwi lam rwkha. O jaga to keboni mungno mention khaliya, sudu sakha Tipra Mothani khoroksa borok leader Deputy CM manani thangwi tongo eba chance wngwi tongo hwnwi sakha, amo bisingni kok. Amono karwibo chwng next aguli page o nukha, Deputy CM manwi mano Animesh Debbarma, logi tongo kwbangma Tipra Mothani MLA tei EM, MDC rok hwnwi koktwma kasui tongkha. 16 March ni swkangno swmai tangwi mano ADC election swkangno BJP o joining. Nangkukma koklama achukjak Delhi o salnwi romwi BJP leaders rok. Montri Animesh Tipra Motha yakarwi thangchinai BJP o kwbangma leader no twi. Hinkhe norok aguli page o nugwi mankha na Animesh Debbarma Deputy CM wngwi mano hwnwi no sakha tei logi o MLA, EM, MDC no bahaino twlangnai. Tei bo o March ni 16 tarikh ni swkangno BJP o joining khainai hwnwi bo samani nukjakha. So chini dara baitol tei mwnaisong norok joto nugwi kaham khe mankha na social media o Tipra Mothani Animesh Debbarma ni mungwi bwswk khe jatre jat khe kok salai tongmani. Je nugwi khwnai tongmani bisingtwi abo joto kubui kok phano wngwi mano eba khe joto tatal haino borokno oroi poroi khaina bagwi phano post khlai mano. Chwng abo twrwk twrwk jora bai baksa sawi mansinai kubui tamo tatal tamo bisingni kok chwng amo jora bai baksano twrwk twrwk sai manai. O kokno twi norok le tamo uansuk? Animesh Debbarma kubui de BJP party o thangwi kahai wngjak eba khe Tipra Mothano tongwi Bubagrano logi ri tongnai hwnwi da uansuk? Nini khani kokno comment khe sana ta pokdi. Social media o party ni leader rok thik kwrwi party yakarwi thango hinma kok rokno khwnawi bai Anima Debbarma Jamatia bini khani kokno post khlai sakha, swbainani muchung phano swbai manya, jonata eba public sabono support khlai abo jotono saimano. Sat jona thangkhe tei 7000 leader already no ready tongo hwnwi sakha bai Anima Debbarma Jamatia. Bini kokni meaning wngkha leader sat jona thangmani bisingo bono abono karwi teibo kwbangma leader kahamno line o tongwi eba teibo kwbangma leader no Tiprasa dophani bagwi fight khaina hwnwi no ready wngjak hwnwi sakha bai Anima Debbarma. Animesh Debbarma BJP party o thangna naio hinma kok Bubagrano media rok kok swngphuru Bubagra saka, abo kahai mungsa kok to kwrwi, ang Animesh Debbarma bai kaham kheno kok salai tongo, abo bui se fake tatal haino Tiprasarokno oroi poroi khaina bagwi kok pirwi tongo hwnwi saka. Mane khe je tabuk social media o Animesh Debbarma BJP o thangna nai tongo hwnmani amo jotono fake tatal hwnwi saka Bubagra khuk baithangno. And o kokno twino Tripura ni media rokbo CM Manik Sahano kok swngkha, tabuk social media o Tipra Mothani Animesh Debbarma BJP o hapna naio hinmani markhe viral wng tongkha. O kok bwswk joratwi kubui wngna hwnwi CM Manik Sahano kok swngphuru Manik Saha direct no saka, tabwswk joratwi to amo hai kok mungsa jaga bo salaimani kwrwi eba Animesh Debbarma chini BJP party o phaina hwnwi mungsa jaga kok sajak kwrwi hwnwi no CM Manik Saha khuk baithang saka. Mane wngkha Animesh Debbarma BJP o thangna hwnmani kok je CM Manik Saha suri se sawi manya, tar mane abo joto fake tatal, social media o jotono fake tatal Tiprasano oroi poroi khaina bagwino amo pirjagwi tongo hinma kokthai kwlaikha. मिनिस्टर है और एमएलए है, वो बीजेपी ज्वाइन करने वाले हैं, क्या इसमें कितना सच्चाई है? ऐसा तो कोई आज तक बात नहीं हुआ। मैं भी देखा तो ये तो कभी भी कुछ भी आजकल क्या क्या लिखते रहते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा मैं समझता हूँ ये र्यूमर है। Teibo chwngle amono sanai, jodi kubuino Animesh Debbarma BJP party o thangkha hwnkhe, bono kwbangma Tiprasa luku belaino nasilai jorijaknai. Tangwi hinba Bubagrani mwkhangno naharwi, Bubagrani mungno naharwi simi se kwbangma Tiprasa lukurok Animesh Debbarmano borom riwi respect riwi tongmani nukjak tongo. Kha khlaio Animesh Debbarma bo Bubagrani bwkhano swbai glak eba Bubagrani kokno kunu dino nor glak hwnwi. Phiyaba social media o je viral wngma mote khai 80% chance bo tongo do Animesh Debbarma BJP party o thangano hwnwi. But bisini kok chwng joto bwskang jorano sawi manai, Animesh Debbarma BJP party o thangno, Tipra Motha o tongno, amo chwng joto twrwk twrwk bwskang sal jorano sawi manai. Tangwi hinmale je tabuk CM Manik Saha lukuni bwskang sai tongo, Animesh Debbarma BJP party o phainani mungsa kok sajak kwrwi hwnwi. Hai phano CM Manik Sahani bini mind jeta brain o tamo choli tong, amo kebo borok kebo Tiprasa kunu sai manya. Tini o jaga no bai mwnwi hasi khusi kok sai tong phano bisingo hwnkhe bini tei kaisa chal bo choli tongo. Amo wngkha rajniti politics ni game. Saka saka joto baino kaham bisingo hwnkhe je rajniti khainani brain o tamo choli tong, amo kebo siya. Abagwino chwng sana muchungo, sabo kubui sabo tatal, chwng omo joto bwskang jorano twrwk twrwk sai manai. Phaidi khe chwng o video ni paithago alka topic no bo kisa cover khai saono eba alka topic no bo kisa mention khai kok saono. Chini Tiprasa rajniti politics khainai ba tamo wngkha buji manliya. Salbrum brum no khoroksa tei khoroksano hamya chaya khe yasi surlai, lachimung mangsi rwui kok salai tongmani nukjak tongsu. Laijak salo Montri Bikash Debbarma bo tamo wngma kwlaikha. MLA Ranjit Debbarma no jolijagwi je mar khe kutukha, Ranjit Debbarma lachiya bihiya kutuli risa khe kutuli hinwi no o kokthai sur sobdo bai mar kheno lachimung rwui kutukha MLA Ranjit Debbarma no. Khoroksa Tripura ni Tiprasa minister bo tangwi bini Tiprasa no amswk khe bihiya sa khe bihiya hwnwi sana muchungkha, kisa bo gothokjakliya. Yang khe Tribal Welfare Department ni minister phu maya mankhe o tribal no no bihiya lachiya hwnwi kutugwi tongphaikha Montri Bikash Debbarma. Abagwi chwng sana muchungo, norok thikno rajniti politics khaidi, vote mana bagwi khoroksa tei khoroksano hamya chaya, amo ta salaidi, norokni khugo amo ekdom gothokya, khapiya. Khoroksa minister, montri, MLA hwnkhai norok montri ni mote, minister ni mote respect mana tei tongdi. Phiyaba norok hwnkhai limit no cross khai ta salaidi, norokni khugo amo hai kokthai kisabo mwchangya. Amswkno norokni sahos tongkha hwnkhe Tiprasa lukuni bagwi hamkrai develop se khlai phunuklaidi. Mendra Tiprasani hamkrai le kebo khlai phunugwi manya. Election vote mana bagwi simi khoroksa tei khoroksano bihiya lachiya hwnwi kutuklai tongsio. Vote ni bagwi norokni o langpang tongmungno tei bwswk nasigwi tonglaisinai. Hopung sapung khoroksa tei khoroksano hamya chaya simi salaina rwng tongsio. Mendra Tiprasa dophani bagwi hinkhe mungsabo khai phunuk manmani kwrwi sukha. Amoni dati satwi kwlaio joto dara baitoltwi mwnaisong kwchak kosom kuphur hinwi ta nasiklaisidi, norokni mokol bwskango je borok kaham wngjago bono kaham khe naino vote rwlaidi. BJP party kaham hinkhe BJP party no vote rwui kwplai khaidi, Tipra Motha party ni borok kaham hinkhe Tipra Motha no vote rwui kwplai khailaidi. Mane jani ja hamjakma chajakma borokno vote rwui kwplai khaidi. Teibo phano amo hai khe lukuni bwskang phaiwi bihiya lachiya hwnwi walainai leta peta netarokno bad rwlaikha hwnkhe no hamnai. Chwng bai chwng walai suklai wngwi mungsa manya, bura mote bura wngwino kaham khe tonglaikha hwnkhe ba chanai, rajniti politics khaio hwnkhe ba dophani bagwi bo kaham khlaidi, aro khoroksa tei khoroksano hamya saui majra berwi mungsa manya. Chini kok samarokno jodi chaya sajakha ba nakarwi rwdi, kaham hwnwi uansukha hwnkhe ba video no share khai rwdi, joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi saimana wngthung, hambai.